O le lava o fuāla'au ma vailā'au mo mia mo togafitiga o gasegase, I so o se maota gasegase whaaitu malo e o I maota gasegase I Tuasivi ma Moto'otua. O le gaiōiga muamua lava lea le Minisita fou le Matāgaluega o Falema'i le Tōfā Hon Salumalo Alofipo. E le I alo le saunoaga le Minisita ina ua ia saunoa. O le ripoti tasi e whaoatu I Aotearoa I le uti'uti o fuāla'au ma vailā'au e maua maota gasegase uma le atunu'u. I le whailua inga le asosiata maita I tausi soifua le atunu'u ma le whionga le Minisita o Matāgaluega. Na saunoa I le saunoaga au tu vailā'au. Na ia whaalia o lana asia singa tanwai nei. Na ia whasiringi ai nisi o tausi soifua ilu I tau o ngā wenga. E tasi lava le tali mai tausi soifua na tala noa mai ai. O le lava o fuāla'au ma vailā'au e tufa tuitua mo gasegase Falema'i whaaitu malo atoa e ma Falema'i te tele le atunu'u. Saunoa vailā'au o mata o maasiasi o le pese lava e tasi e pese mai eita maita I tausi soifua I Falema'i whaaitu malo le fo'i ua o mai maota gasegase au tui Tuasivi ma Moto'otua o le tali lava le tasi o fuāla'au ma vailā'au mo le suka ma le toto māualunga e leo lava. Na asia le Minisita le whale o lo tewi nai vailā'au I Moto'otua ma waia wha mauni ai o le ua tāpena le pusa po le uta o fuāla'au ma vailā'au au ina atu le moto tele I sala whai. A tonu tō maua se tala I le tamaitai o lo vaia I le tātou Falema'i sa fotu no o asiasi le tai o tāle fitu o iai le tātou Falema'i. Na Matāgaluega noa. No fesili iai o ani lu tau o le galuega na ia tōlaulau. Le lava fuāla'au le toto. Le lava fuāla'au o le suka. Manisi lava fuāla'au ma tae o masiasi. O ai e whaia mo ia whaiva malo, o ai e whaia mo ia whaiva o whalo lo. No sa vali mai ma matutoe o mai Tuasivi. That is the same story. No o mai Moto'otua o le pese lava na e tasi. Mana matou asia le tatou warehouse. Ma matou mata o laua lau lesi container. Ina ia tali le whaafita auli. Ioe le tino. E ale ananisi, e ale punanisi. Ai au na tatou olo vaa pito tasi. Awa o lau client o Sāmoa e le oe. Ana le se anoa Sāmoa e le maua se tatou ngaluenga. Ia tu mātila lo fina ngalo, lo tamali anga o launa au aunanga.